nk'uko arabiwe. Mugabo rero uca usanga aguye muri iryo kosa umugore wiwe yamujanyemwo kugira avyare ku ncoreke kugira ngo baronke umwana bazoraga imitungo Imana yabahaye. Mugabo mu nyuma icirabaha ico bagumye bashaka. Urumva iryo ryari ishaka ryabo, mugabo ntiryari ishaka ry'Imana. Imana suko yari yayimuteguriye, mugabo kubera yabonye banagize n'ivyo bashaka guca ku ruhande, iratinda irabaha ibyo baririye kuva kera, irabaha umwana. Mugabo iyo ukurikiranye abigisha n'ubu usanga ari birya nyene izi ngwano ziri kw'isi z'abayahudi n'abarabu, kubera urya incoreke yava mu barabu. Kubera rero urwanko rwaciye ruja hagati yabo ya Sara na Agare n'imiryango yabo, bica urumva baba kwankana gushika n'ubu. Hariho rero abakozi b'Imana banavyigisha uko, mugabo tukaguma dufatira urugero rwiza kuri Abrahamu. Sinumva rero ko urwo rugero rwiza twoguma dufatirako, ahubwo tworaba aho yakosheje akaba ariho dukosora. Ntimufate ko umuntu aba yavutse ashobora kuba ari uw'igicumuro cankwe ajya amazina yose bakunda kwita umuntu avyaye. Dufate avyaye atagiye ngo kurongorwa, avyariye muhira agize iki, ugasanga uko babafata, mugabo imbere y'Imana suko bimeze. Nico gituma rero Abrahamu ngaho yarahakoreye ikosa. Ivyo yakoze neza Imana urumva yaramukundira mushimira, mugabo twebwe tworaba iryo nikosa yakoze. Ntibobandanya rero barikora abo bose bafise vyagenze nk'uko, abo bose usanga bafise abana handi, bafise eka usanga imiryango harimwo ingorane nk'izo. Izo kuzishira habona mukazivugana murantunga, uca usanga bigarukanye ca cizere, kandi tukagabanya ivyo bintu vyo kuvuga ikintu canje harya. Nico gituma navuze nti umwana harya si uwumwe, umwana n'uw'igihugu. Ntuzi ejo ico azovamwo, ko azoba umukuru w'igihugu, ntuzi ko azoba umukwe wawe, ntuzi ko azoba umukazana wawe. Ugasanga umwana si uwumwe. Nico gituma utaguma wikwegera ko wanje, reka ngiri ibi ngiri mfate iki ni gwanje. Nico gituma Imana ivyo sivyo yaduteguriye. Uko ukunda uwiwawe ukunda n'uwundi gutyo, kubera niho bose bazogira ubuzima bwiza, eka nawewe ukitwa umuvyeyi mwiza. Rero ntabarambiye aha niho nohereza, tuzobandanya hanyuma. Ndabikebanuye.